Thank you. Tuzan Bawipa nih damnak kan pek ṭhan i a bia chim kho dingin Bawipa nih caan a kan ser pek ṭhan caah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nizan kha a tawi tuk ee tiah ka timi an tampi i a tawi deuh rua. Tuzan eh a sau maw nan duh a tawi hme ka thei lo i mipi lei kut vo kan lak ta hna lai maw? Tuni chun cu Bawipa i hawikomhnak kan nei i Bawipa nih a ka chawnhmi zeitin Bawipa nih a ka chawnh ti si ahcun ka khuaruahharmi cu Bawipa nih kan ngai tuk ee a ka ti. Bawipa Pathian nih kan ngai tuk ee ka fa thaizing ah kan i tong lai ee a ka ti. Kei ngeih ning hi cu ka khuaruah bak har. Zeicah ti si ahcun Bawipa nih kan ngai tuk kan i tong lai ti cu a sunglawi tuk cu aw. Ka dawm in tuni caan ah hin Bawipa Pathian he ton ding khi nai ngeih ve maw ti an hal ning law kei ngeih tuk na ti lai nain na fuam lo dingmi cu kal. Mi tampi nih kan duh tuk Bawipa he ton. Nain zeidah kan fuam lo kal. Caan pek kan fuam lo. Cacun Bawipa Pathian nih tusan ah hin bia a ka ruahmi tuahnak caan a kon ti ahcun kan auhmi paoh nan rak chuak te lai. Tusan Bawipa Pathian nih prophetic word of knowledge man a kon si ahcun kan auh lai i na rak chuak te lai Bawipa nih khuaruahhar thluachuah an pek lai. Bawipa Pathian rianṭuannak hi a ngan tuk caah minung thluak nih pem khawh si lo caah tuni chan ah hin minung pahnih ṭha tein Bawipa nih a ka fiantermi ka hin. Cucu na min ka thei hna lo le ka thei lo cu aw. Sihmanhsehlaw mah minung pahnih kha atu san ah chin ahodah nan si ka thei lo i nangmah na si sual si ahcun a ran khawh chung in rak chuak te. Bawipa Pathian nih khuaruahhar in thluachuahnak pek an duh. Tuzan caan ah hika hmun ah hin a ṭhumi vialte hi Bawipa Pathian nih na um cianak ah um peng hlah law tiah bia an ruah. Na um cianak ah na um peng si a si ahcun na thu te lai. Na thu te lai. Cucaah cun na um cianak zong ka tan sinsin na tuah ve hau. Hallelujah. Na thianter ve hau. Nan in hmanh kha na um cianak peng sinatin tan sinsin na tuah hau cu. Cucaah cun tusan ah chin ka dawt mi hna. Bawipa Pathian nih na um cianak lawng te ah um peng ding Bawipa nan siang lo. Hi ka hmun ah Bible ca a timi cu kan thei lengmang mi te na Bible nih kan sian van kau ta law. Isaiah 43 Isaiah 43 a hme 18 19 na theih lengmang mi te cu bia cu zei a si ti si ahcun Sihmanhsehlaw Bawipa nih cun a um ciami thil kha i tlaih peng hlah u. Hlanpi a rak um cangmi lawng kha tuak peng hlah u. Thil thar ka tuah ding tu kha i ngiat u. Cucu atu ah chin a um lio cang. Ka uar tuk eh. Atu ah cun a um lio cang. A hmuh hmanh nan hmuh khawh ko lai. Ramca chungin lam pakhat ka kalter lai i cuka ahcun tiva luang kan pek hna lai. Pakhat hnu pakhat ka van chim te lai. Bawipa Pathian nih timi cu a um ciami thil lawng i tlai peng hlah u law ti. Phundang ka chim si ahcun na nunnak ah a um cangmi negative vialte kha i tlaih peng hlah law tinak si. Ka si kho ti lai lo tinak te hna i tlaih peng ti hlah u. Ka dam kho ti lai lo ti te hna, kei cu kai thleng kho ti lai lo ti te hna, Bawipa bia nih i tlaih peng ti hlah law kan ti. Hallelujah. Ka fanu ai thleng kho ti lai lo ti bantuk, ka vapa dam kho ti lai lo, ka vapa cu mu cu lio ahcun a zaw i a dam kho ti lo e ti bantuk pawl. No, i tlaih peng ti hlah. Pathian nih nan innchungkhar ah thil thar kan tuah piak hna lai ti. Hallelujah. Cu thil thar cu tuzan nga nangmah ca zong si khe. Aho ca man si lo. A um cia mi lawng te i tlaih peng ti hlah. Zei can dah a um ciami na nun hlun nih khan zei can dah na nunnak retheihnak an pek ka dawh mi hna. Mi tampi cu kan i tlaihmi pawl cu zei pawl kan i tlaih rih ti siah cun thlacam kan theih tuk nain thlacam khawh lonak nih a kan tlaih. Cucaah ka dawmi na tu zan ah hika rami Khrihfabu vialte hna Pathian bia hi zeidah a kai tim ti si ahcun Pathian bia nih ai timmi cu minung hi thartar chin lengmang ai timmi si. Pathian a neimi hna nih zei ruangah kan thar chin lengmang khawh lo? Na Pathian pei a der tuk in na hmu cu. Na Pathian kha zeihmanh tuah kho lo in pei na hmu cu. Cucaah cun ka dawmi hna, tuzan ah na Pathian thil lianngan a tuah khawh zia hi na pem a si si ahcun an tlai pengtu thil kha an tlaitu si lo nangmah nih na tlaihmi ai cang lai. Zei he lai lawh lai? Moses kha Pharaoh hmaika rak chuah tikah Bawipa nih chawnhmi cu zei? Nai ken mi thiangthunh ka thlah. A thla i zei ai can? Rul ai cang. Tlai ṭhan, a tlai ṭhan, thiangthunh ai cang. Cu bantuk in tawlmi tu zan ah ka dawtmi hna. Nai tlaihmi kha Pathian nih atu ahcun khuaruahharnak a hman khawh. Ka dam kho ti lai lo ti nai tlaihmi kha Bawipa Pathian nih zei a sunparnak a hman khawh. Cucaah cun hika a ṭhumi vialte hna Bawipa Pathian nih hin na nunnak ah hin khuaruah na hman khawh. A lianngan tukmi Bawipa nih thlenpiak an duh. Zeitin a ti? Thil thar ka tuah ding tu kha i ngiat u law a ti. Siami tampi cu thil thar kan duh maw? Kan duh. Naten thil thar umnak hmun ah kal kan duh lo. Kan tu zan chan ah hin mino vialte na sok chim ka duhmi cu nai tlik pengmi negative vialte kha chia dih cang. Si kho ti lai lo ee kan timi vialte na ka dawmi na negative nih hin mi a kan thah cu. Ka si kho ti lo ee, ka tuah kho ti lo ee tinak nih hin mi a kan thah cu. Cucaah ka dawmi le tu zan chan ah sin Jesuh thawngin zeizong tuah kho tu ka si van ti lo, van tho than tuah. Jesuh thawngin thla ka cam kho than. Jesuh thawngin ka dam cang ti lo van chim tuah. Bawipa Pathian nih na chanbau nak ah khan kuan an phih piak dih lai. Kan nih kan i tlaih pengmi cu zei? Ka si kho ti lai lo. Slowly. Nangmah le keimah nih kan i tlaih pengmi cu. Ka dawh min ha. Bible ei tlaih peng ko na tin nun si fakmi. Bible nih fatin rel peng in nun si fakmi. Zarhfatin te thla cam peng ko na tin a nun si fakmi hna. Na ruat bal maw? Zarkhat ah a tlawm bik voi thum Bible na rel lai si ko. Bible ma tluk rel peng ko na tin nun si fakmi. Dome tu san cara chin Bawipa Pathian nih mah nun sifah lak sun luatter an duh hna. Damter an duh hna Bawipa Pathian nih. Bible rel thlacam peng natin Nun sifak pengmi hna, nun sifak pengmi hna innchungkhar. Tuzan an Bawipa Pathian nih maw Bible na relmi chung khan an chawn lai lo. Bible na rel i a nawl na ngaih tikah an chawn lai. Mi tampi cu Bible rel hi Pathian aw theihnak kan ruah. Pathian aw theihnak si. Tha tuk. Na rel peng le pei Pathian aw tu tiang na thei lo hi. Satan na na rel cang. Pathian bia si. Na rel a ṭha maw? A ṭha tuk. Na tete na relmi chungin Pathian nih an chawnhmi zeitin a si. Ka atu zan chan a chim mu. Pathian bia kan rel a ṭha tuk. Thla kan cam a ṭha tuk. Nifatein zan fatin te innchungkhar thlacamnak nan tuah le innchungkhar thlacamnak nan tuah pa in Bawipa aw thei loin zeidah nan theih? Na man in thei dih ko cu. Cucaah ka dawmi hna, hika ṭhumi vialte hna, tuni caan hi maw Bawipa Pathian nih maw nan innchungkhar hin thil thar tuah duh kan ngei bal lomi ngeiter kan duhtu Bawipa su kan phak bal lonak ram ah luhpi a kan duhtu Bawipa su mi tampi cu Bible kan relnak tein Kanaan ram chungah kan lut lo. Lamhla in kan cuan. Bible rel buin kan cuan. Bible rel pan kan zoh. Tuzan ah ka dawmi hna, Kanaan ram chungah luh na duh maw? Tuzan ah Kanaan ram chungah minung pahnih na luh duh. Bawipa Pathian nih maw a ram cuantu ah an siang lo. A ram luttu dingah an thim in a si. Damnak kan duh, a cuan in kan cuan. Luat kan duh, a cuan in kan cuan. Thluachuah kan duh, a cuan in kan cuan. Ka dawmi na tu zan ah chin kum zeizat dah a cuan in na cuan ka dawmi hna. Pathian nih cun a timi cu lai, nan innchungkhar ah hin thil thar kan tuah piak hna lai, a cuan lo ten rak ka cuan ti hlah u law ti. Kum zeizat dah, zei can dah, ni zeizat dah na cuan ka dawmi hna. Kan Pathian hi Kanaan ram lu a kan duhpitu Pathian hi a cuan in cuantu Pathian a si lo. Handraba shakharaba sikhiriaraba. Tusan chan ah hin ka dawh hna. Pathian nih ram cawntu ah an siang lo. A ram chungah lut ding in an sian. Hallelujah. Hallelujah. Cu Pathian kum mu thangthat anau si ka dawh mi hna. Thank you Jesus Lord. Ka dawh mi na caan tampi ah zei can dah Bible na rel. Rawl na ul. Sihmanhsehlaw zei ruangah ram chungah na luh khawh lo? Zarhfatin te biakinn ah na ra peng. Sihmanhsehlaw zei ruangah Kanaan ram chung na luh khawh lo? Tuzan te ka dawtmi hna, Bawipa Pathian nih tuzan hi aw Kanaan ram chungah lut ding an sawm hna. Kanaan ram chungah Bawipa Pathian nih lut ding an sawm hna. Kanaan ram a cuantu na si lo. Zumtu tampi cu zei Kanaan ram cuantu kan si. Tuisan ah hin ka dawt hna. Kan dihlak tein Kanaan ram chungah luttu ding Bawipa nih a kan thimmi kan si. Moses nih tuanbia na theih dih cang chim awk chim lai mu. Moses nih minung 12 a thlah hna i Kanaan ram a ṭhat a ṭhat lo va zoh. An va zoh, an va zoh, an va zoh i an pahlei nih ning ten an rak kir. An pahlei nih ning ten an rak kir i bia an chimmi ei lo lo, an phaknak ram ei lo. Zeitin ti minung pahra nih cun kan tei hna lai lo ee, an ngan tuk ee an ti. Negative an rak tlunpi. Joshua le Kaleb nih cun zei kan tei hna lai ee an ti. Tuzan ah ka dawmi hna minung pahra bantukin kan innchungkhar hi kan tei kho ti lai lo tiah minung pahra nan um. Keimah ka nunnak ah cun si kho ti lai lo tiah minung pahra na ka hin a um. Tuzan ah ka dawmi hna Pathian nih timi cu zo negative na chimmi bia minung pahra na kha kan tei kho na lai lo timi kha zei nan cang Kanaan ram lut kho lo an cu kan hur ka zo tau zeizong vialte hi Khrih thawng in kan tei khawh ko hna. Hallelujah. Zawtnak Khrih thawng in na tei khawh. Lungretheihnak Khrih thawng in na tei khawh. Lungdonghnak Khrih thawng in na tei khawh. Cucu Bawipa Pathian nih an pekmi ability powers Bawipa Pathian nih an pekmi ability power na hman lo ahcun ho nih dah hman piak lai? Pathian nih an pekmi ṭhawnnak na hman lo ah ho nih dah hman piak lai? Mi tampi cu Bawipa nih ṭhawnnak a kan pek lai hman sia kan thiam lo. Zeitin a kan hman lai ti zong kan thei lo. Ka dawt mi hna. Bible kan rel kan rel mi hi maw kanmah kan nun bangah activate kan tuah tikah a nun cu. Kanmah kan nunnak ah apply kan tuah tik lawng a nung cu. Na rel peng mi cu zei just for knowledge. Thei ko nak sawsawh. Cucaah na Bible bia hi na rel ahcun zo. Bawipa Pathian bia kha na chungah nun bak ahcun zo. Ai thleng kho te lo timi zong kha ai thleng bak lai. Lungdonghnak in lunglawmhnak ah lunglawmhnak in teitu sinak ah Bawipa nih kan hruai lai cu. Hallelujah. Hallelujah. Tirimi cu thil thar ka tuah ding tu kha i ngiat u. Cucu atu ah cun a um lio cang he. Bawipa Pathian nih maw ka dawmi hna na nunnak a sim maw thil thar a tuah dingmi a um lio cangmi si. Na nunnak a um lio cangmi si. Cucu ka Bawipa nih kan tuah piak lai ti cu. Hallelujah! Cutluk in a liannganmi Pathian nih thil thar kan tuah piak lai ti ka duh lo na ti ahcun zei nangmah pe na chung ko cu. Tirimi cu a hmuh hmanh nan hmuh khawh ko lai. Ramcar chungin lam pakhat ka kalter lai i cuka ahcun tiva nung sorry tiva luang kan pek hna lai. Ka tuk eh. Ramcar chungin lam pakhat ka ser lai. Ka dawt hna. Zeican dah lam nei ti loin kan um. Nun ramcar, nun rocar, lam a, lam a tlaumi hna. Thlacam pengmi pawl, lamtlau pawl. Rawl ul pengmi pawl lamtlau. Bawipa aw thei loin lamtlau. Ramca chungah Bible rel peng i ramca chungah um pengmi pawl hna. Tuzan ai Bawipa nih lam thar kan pek hna lai te. Bible rel peng ramca chungah lamtlau peng. Thlacam peng ramca chungah lamtlau peng. Ka dawtmi hna, tuisan ah hin maw ka dawtmi hna, cu nun ramca chungah cun Bawipa nih lam kan pek hna lai ti. Lam kan serpiak hna lai ee. Bawipa Pathian nih kan ti cu hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tuzan ah na innchungkhar ah Bawipa nih lam thar mi serpiak kan duh. Ka dawtmi hna, Bible rel pek i ramca chung an nun pengmi hna. Genesis in Biathlam tiang a rel peng na tein lam a tlaumi hna, nun rocarmi hna. Zei am he Bible na rel tung ahcun na nun cu a cal peng ne. tuahmi hna na nunnak ṭha tein zoh. Pathian nih hin nangmah si nun rocar ding an sermi na si lo. Nun duhdim tein nung dingin an sermi pa na si. An sermi nu na si. Zei ruangah thla kan car peng? Zei ruangah kan car peng lai khi dawh mi hna? Cuka cun a te tiva luang kan pek hna lai. Nan innchungkhar ah nan din bal lomi ti tiva luang kan pek hna lai. A sullam cu dai nan innchungkhar ah ngaihthiamnak tiva luang cang lai. Dawtnak tiva luang cang lai e. Damnak tiva luang cang lai e tinak. Nu le va karlak ah pa le fa karlak ah nun rocarmi hna Bawipa Pathian nih tiva ka luanter lai ti dawtnak ka luanter lai tinak su. Na co bal lomi Bawipa Pathian nih coter an duh. Hallelujah. Dawtmi na tu san chan ah cu tiva cu na innchungkhar ah luang ve seh ti na duh maw? Dawtnak a reu cangmi hna, dawtnak ramca chung um cangmi hna, nu le pa hna, u le nau vialte hna, Bawipa Pathian nih nan innchungkhar ah tiva ka luanter lai ee. Ram rocar a ummi hna, thlacam peng ko na tein a rocar pengmi hna, hey, tho cang o! Thlacam peng ko na ten a rocarmi hna, ka lawm in a ṭha ding ngai. Bawipa Pathian nih nan thlacamnak ah tiva ka luanter lai ee. Ka lawm in ha zeichat dah din ding ti nei lo in thla nan rak cam. Zeican dah din ding ti pakhat man um lo in thla na rak cam. Na rak kun peng. Ti ti naw na hmu lo thla na cam te deuh i na vuivai te deuh. Zei ruangah thla kan cam i kan vuivai te deuh ti ahcun maw thlarau min a ngai Bawipa Pathian nih pei nangmah duh ning in thla na cam man ti cu. Thlacam cu kanmah duhning si cu Bawipa nih a kan fialmi ning tein cam su. Tirmi cu ka dawtmi hna Salm 23 ah cun kan rel ta la maw? Ka excited tuk eh. Salm 23 paruknak ah cun na ṭhatnak le na dawtnak nih a hme panga dak in ka rel lai. Ka ral hna hmai ah rawl na ka dangh, ka lu ah chiti na ka toih, ka hrai cu a liam in a liam. Na ṭhatnak le na dawtnak nih ka nun chung vialte an kumpi lai i na inn cu a zungzal in kin a si lai. Hallelujah! Hallelujah! Tuzan ah ka dawtmi hna, ka hrai cu a liam in a liam. Phundang chim ahcun Bawipa a ka pek, sorry, Bawipa nih a ka pekmi dawtnak cu a liam in a liam ee. Bawipa nih a ka pekmi ngaihthiamnak cu ka hmang cawk lo, a liam in a liam tinak hi a si. Bawipa nih a ka pekmi thluachuah cu ee ka hmang cawk lo, a liam in a liam tinak si. Siacing ka lawm in ha nan inn chungkhar ah nan fai a liam ve maw? Mi tampi inn chungkhar ah chim maw? Bawipa dawtnak frai liam lo in dakaw. Zawtnak frai ten a liam cu. Lungre theihnak frai ten a liam cu. Domina tu sanai si Bible cai zei chan kan pe. Nangmah le keimah zeitluk dah kan dawt timi kan pemnak cu a su. Hallelujah! Cucaah ka lawm hna, nu le pa vialte hna, tuzan ah chim maw, nan inn chungkhar hin Bawipa Pathian nih a dawtnak toih toih na kan duh cu. Mak tuk eh. Ka van kir ṭhan te lai. Roma ngan panga. Huraba shakaraba siki. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Roma ngan panga. A hme pahnih in ka rel lai. Khrih Jesuh nih cun kan zumhnak thawngin Pathian velngeihnak chungah cun a kan luhpi i cu chungah cun atu he kan um. Cucaah Pathian sunparnak kan i hrawm ve lai ti kan i ruahchan i kan tha a nuam. Rel duhmi cu tanglei khi si. Cun harnak kan inmi zongah sin kan i lawm ko. Hallelujah! Bible nih timi cu harnak kan inmi zongah hin kan i lawm ko ee. Zeiruang kan i lawm khawh? Bawipa he pei harnak kan in ti cu. Ka lawm in ha. Phundang chim sia chim maw? Zawtnak in zong ah sin Bawipa cu kan i lawm kho. Harnak in zongah mitthli tlangnak ka nei ke in zongah rian ka nei lo zongah Bawipa he cun kai lawm ko e tinak si. Ka lawm in ha. Lawmhnak cu harnak lakah khin si. Lawmhnak taktak chunglei in a rami lawmhnak taktak cu harnak lakah si. Cucaah ka lawm in atu zan ah sin nu le pa vialte hna, u le nau vialte hna, tuni chan ah sin na Pathian hi a thin rak te hlah. Harnak na ton caan zong an lawmhter khotu Pathian si. Ka dawmi hna, caan tampi ah lungdonghnak le ngaihchiatnak nih an den. Inn man pek ding, bill man pek ding, bill, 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 bill na chim peng. Ka dawmi hna, ṭha tein ka piak hmanh law. God will, God bill. Your will, your bill. Zeitin ka leh lai? Pathian nih an fialmi cu Pathian bil cu Pathian nih a pek lai. Men nangmah na bil cu nangmah nih na pek lai he tina. Cucaah cun atu kan nih pawl hi kan bil hi Pathian nih a pek zungzal. Thakhat ah na thong thong rak tla ve na mah bantuk in motor bill rak tla, lam man bill rak tla, insurance man bill rak tla, sianginn fee bill rak tla, thong thong yai tan si zungzal ko. Sihmanhsehlaw zei Bawipa na bill a si ca nangmah nih na pek hau. Hallelujah. Dawmi na tu san tara ka dawmi hna. Zeitante cun harnak kan in mi zong a sin kan i lawm ko, zeicahtiah harnak nih cun in khawhnak kha a kan ngeihter i a ti. A kan pek a ti lo, a kan ngeihter a ti. Ngeih cu zei? Zeitin kan chim ti lai? Harnak nih zei an ngeihter? In khawhnak, zei in khawhnak, zeitluk in na ṭhawn timi dawh a langhter cu. Sihmanhsehlaw zumtuai timi nih zei kan zamtak? Harnak kan zamtak. Harnak kan duh lo kan ti cu. Natin zei dah harnak he harnak le Jesuh kha an kut an tlai le an rak ra ṭi cu ai. Ka dawt hna. Come on here. Nang kha ta. Nangmah nangmah nangmah. Ka dem. Harnak a duh lo cu. Jesuh nih rak ra law a ti tikah khan keimah in Jesuh ka si lai cu. Sipa nih harnak a duh lo cu. Zei lawng dah duh? Jesuh lawng a duh. Jesuh he ra timi harnak a duh lo. Jesuh nih a kan cawnpiakmi cu zei? Kan hnu zultu nan si ahcun nanmah le nan vailam i put u ti fawn. Vailam duh lo in zei? Le ko. Vailam put duh lo in Jesuh lawng a duh. Kan innchungkhar ah ka dawmi hna, mi tampi cu vailam put kan duh lo, Jesuh lawng kan duh. Jesuh le hodah ra ṭi? Jesuh le vailam an ra ṭi cu. Jesuh le vailam ai ṭhen kho lo cu. Camera ṭih lai le ko. Vailam pu cu har tuk ko. Rak ka zul tuah. Vailam pu cu har tuk ko. Lan tampi na cun a bok ko cang cu hi. A nga lo ka dawmi hna. Mi tampi cu ma cu kan si. Bawipa thluachuah kan pe kan ti. Tha te ngai. Bawipa thluachuah kan pe. Thluachuah le harnak an rat ti kan thei ma. Thluachuah le mitthli an rat ti kan thei ma. Thluachuah le Jesuh an rat ti kan thei maw? Mi tampi nih le kan hal. Bawipa thluachuah kan pe, thluachuah kan pe. Sipa nih thluachuah hal. Thluachuah hal le zan ton. A hal lomi thluachuah. Harnak a ton ko. Harnak rak ka pe tiah voi za thlang thlam. Ai. Harnak rak ka pe tiah na cam bal lo ma? Zarung na cam lo. Kuva bem piak tana se kana pai. Hallelujah. Rawl nu lio ah khan Bawipa harnak rak ka pe law tiah na chim bal lo cu. Minung nih zei na si? Kan ton kan ton duh lo cemmi harnak kan ton cemmi harnak Bawipa sin a thla na cam i Bawipa harnak rak ka pe law harnak rak ka pe law tiah minung pe na tu zan ah ai a pai an thla cam. Ai a pai an Bawipa harnak rak ka pe law tiah thla na cam bal maw? Rawl ul na hal bal maw? Na hal bal lo cu. Na ten zai rawl ul in na halmi tu tong loin na hal bal lomi tu na ton. Kilomina tu sara chim mu. Tha tein ruat hmanh. Na nunnak ah chin Bawipa Pathian nih timi cu harnak nih ti Bible nih timi harnak nih zeicahtiah harnak nih cun in khawhnak kan ngeiter he ti. A van peh rihmi cun in khawhnak nih cun zei si ziaza a kan ngeihter ti. Ziaza cu zei? Harnak cu zei? Na lor tuk dak hnga lo ding caah Bawipa nih a kan pekmi si. Lor cu na thei ma? Bawipa nih a kan pekmi harnak hi kan i seihchiah tuk nak hnga lo ding caah kan lor tuk nak hnga lo ding caah Bawipa Pathian nih rangtum nei cit e a chak na reng bantuk hen Bawipa Pathian nih hei a lor tuk si ahcun a duhnak pawl kan sual a chak a kan berhnak si. Chak a kan pernak a kan rengnak si. Cucu kan pem ahcun maw harnak kan ton paoh hin Bawipa kan hmuh chih zungzal lai. Zawtnak kan ton paoh hin Bawipa kan hmuh chih zungzal lai. Ka dawt min ha zawtnak um lo selaw zawtnak um ko bu in atu ni na nun rih mi Bawipa Pathian nih to timhmi nei cu. Hallelujah. Hallelujah. Dawmina harnak nih cun e ti in khawhnak kan ngeihter te. In khawhnak nih cun ziaza kan ngeihter te. Ziaza nih cun a kan deuh lo e. Sikan nei lo tukmi khi chim na maw? Sikan nei lo tukmi khi harnak an ton cun tlawmpal te cu sikan an nei deuh cu. Motor mawngh hna zurit buin motor mawngh ngah lo ti theih ko natin a mawng pengmi hna khi Pathian nih an chak an berh hna cun an sei chia kho ti lo. American ram te hna Australia ram te hna pakhat cu kan hawipa pakhat cu kei atu American cun thei lo maw Australia cun kam theimi cu zei na si ti cun zu motor mong lai an chem lengmang khi American um ve ma eh um ve ko te kei ka thei lo cu a mong lai po khan zu a ri ma ri lo timi kha test peng hau cang cu a chem peng cu Voikhat cu kha kan hawipa nih khan Lai kanmah Laimi ṭheo kan pa le pawl cu an hmuhnak kha niam tuk cu. A len cu a cem a cem a cem le cun motor kal cu a timi cu mino pa nih timi cu kei ka motor cu chanthar chuk sele cem ta lo cu na kal kho lo. Mah pakhat kan pa nih khan patak te na va zum cu. Zeicahtiah cun an maw ve ma an ngakchia te cu an hmu bal ve lo han cu. A nu ah khan khawt a kai lengmang cu kha a nu ah khan khawt a kai lengmang mi kha rian kan ṭuan ti cu a ka hal cang cu si hi a motor zong hman zeidak si a mong lai poh khin a chem ta pik ti cu a thei lo cu ka va kal i ka va zoh le ka pa mi maw na thei lo sika na nei lomi pawl na an chak an bernak si ka chim cu zu an ri mari lo ti thennak si na thei lo maw a thin ha tu a hlen mi kha a kal in zei ruah na ka hlen na ka chim ko lo ti Domina sika nei lo pawl hi mu ramdang cu an thiam tuk le chak par an thiam tuk cu a nu ni ten a nem ngai mi te lo na ten zai a fak taktak mi su malai lungfimpi kun ruang mang i chemter lengmang cu poi tuk Tusan ah ka chim duhmi cu zei harnak kan tonmi te hna hi Bawipa Pathian nih chak a kan bernak su kan lornak hnga lo ding ca su zeicah American ram te hna Australia ram te hna Bawipa Pathian nih kan phak tak tikah hin maw mi lor kan tam tuk cu voikhat cu Malaysia i ummi kan farnu pakhat nih phone rak chawnh. A ka chawnhmi cu zeitin a ka ti ti si ahcun sayapa thla rak campiak ta law zeidah thla kan campiak lai e ka ti ka hal i Bawipa sunparnak ca kan chim lai maw a timi cu Ka ṭapa hi he suicide in a thi he a hngawng in ei awk hi he ti a thi he ti cucu zan ka mang ah khan he ti cu ka ṭapa nih cun a rak ka ton a ti zan ka mang ah ka ṭapa nih cun a rak ka ton i bia a ka chimmi cu hi si he ti Ka far tiah rak ko het. Zei ruang na ka chan lo fi kai ong lio ah khan mu. Ka nau peng i ko na ka chan lo cu tiah rak Zia ka far ka nau na khan a thei lo maw tiah ka mang ah rak ti a ti. Ani a va au mi kha a tak pum si lo na thlarau na va au mi kha si. Cucun tlawmpal um le ka far kei cu mu dawtu ka nei lo i mu vawlei cungah dawtu ka nei lo i atu cu mu hell ram ah kal cang lai a ka chim. Phone rak ka chawn i ka thinlung fak ning. Suatin nak ah lung a va dong tuk nak ah ai vai tuah sual mi su. American ram te hna Malaysia Australia ram te hna si ram thumnak ka chim lai maw ram thumnak i pa a tam deuh an hi ka ei awk mi pawl khi anmah ten society lak mi pawl khi zu an din tuk rung ro su zu an ding le zai an credit chia chin lamang tuah ti hlah an ti an nolh a chia chin lamang tuah ti hlah an nolh a chia chin lamang a donghnak ah cun anmah ten nun fom ti lo su. Cucaah cun tusan caan ka dawmi hna Sika hmun a ummi vialte hna Bawipa Pathian nih a kan timhpiakmi a ngan tuk dakaw. Zei ruangah hme a fate mi kan zuat hnawh? Timi cu Zeicahtiah harnak nih cun in khawhnak kha a kan ngeihter i in khawhnak nih cun ziaza a kan ngeihter i ziaza nih cun ruahchannak ruahchannak kha a kan ngeihter i ruahchannak nih cun a kan deuh lo e. Ka uar tuk ning cu. Zeicahtiah a ti. Zaangfahnak tein kan hmur kan sut law. Zeicahtiah a kan pekmi Thiang Thlarau thawngin kan lung chungah Pathian nih a dawtnak cu a toi in a kan toi e. Hallelujah! Hallelujah! Cu Pathian ko be matang tana si ka dawh mina. Pathian nih a dawtnak cu a toi bak in a kan toi e. Mak tuk e. Isaiah ka van kir cang lai. A hme pakulnak ah ka chimmi ka mi hna ti pek awk caah ramcar chung i tiva ka luanter hna lai tikah cun tiva ka luanter hna tikah cun ramlak saram hmanh nih khin sorry ramlak saram hmanh nih khan an ka upat lai. Ram uai le sorry ram ui le ostrich va hmanh nih khan ti an ka upat lai. Ka chimmi ka mi hna cu keimah ca i kaa sermi an si. Anmah nih ka thangṭhatnak hla cu an sak hna lai. Hallelujah. Ka dawtmi na tu san chan ai chim mu. Ka chimmi ka mi hna ti pek awk ca i ramca chung i ti ka luanter tikah cun ee phundang in tu caan caan ai chim mu. Kan innchungkhar ah Bawipa nih ti a kan pek tikah cun mu ti hal in chukcho kan vai ti lai lo he. Rawl a ṭam tawm in a kha rawl ṭam in chukcho kan kal ti lai lo e tinak. Gomin atu san chan a chim mu. Thlacam a ca tawmi hna kha mi thlacam piak tuan a cang cang lai tinak. Thlacam rak kan bawm u law tiah ti tawntu hna kha Bawipa Pathian nih cu tinung cu a pek ding na cun midam lo ca thlacam tu an chuah cang lai tinak. Ka dawmi hna tuzan chan ah chim. Thlacam a cahtu maw na si, thla a campiaktu hna dah na si? Kan nunnak ah zeidah kan herhmi ka dawtmi hna. Tuzan ah Khrihfabu vialte hna Bawipa Pathian nih hin bia an chimmi tampi lai. Nawn rocar in zeican na um cang ka dawtmi hna. Na ṭihnak nih an uk maw? Retheihnak nih an uk maw? Tuzan caan ah hin chikkhat te Bawipa van sawm ta hna seh. Ka pa, tuzan caan ah si. Nangmah kan herh tuk ti hna seh. Let's stand up. Kan zapi tein nan dir ta hna seh. Ka dawtmi hna tuzan chan ah hin kan dihlak tein Bawipa sin thlacamnak nei ta hna seh. Likharabaya rama shatraba sikiri. Tuzan chan ah hin ka dawtmi hna Bawipa Pathian nih na nunnak ah na co bal lomi thil thar pek an duh. Na nunnak ah dam lomi na si si ahcun Bawipa nih damnak thar pek an duh zan a si. Tuzan i Bawipa Pathian nih na philh khawh ti lomi zan ah thlen pek an duh. Cucaah cun tuzan ah cun Pathian Thiang Thlarau kha rawlṭam le tihal in rak hal tuah. Ka pa tuzan ah chin rak ka chawn law ka pa tuzan ah hin bia rak ka pe law ka innchungkhar ah chin Bawipa nangmah nih zei na pek na ka duh tiah Bawipa rak hal tuah. Thank you Lord. Ka dawtmi na tuzan caan ah chim mu. Samaria nu cu vawlei ti a than peng na tein atu ni cu Jesuh ai than ai ton cang ca maw a than tawnnak tibu vialte kha a chiah ta dih he. Cucaah cun ka dawtmi na kat Bawipa tuzan ah chin ka nunnak ah chin e din ding tir ka pe lo. Bible ka rel peng na ten Bawipa te din ding ka nei lo. Thla ka cam peng na ten Bawipa te din ding ka nei lo. Tuzan ah Bawipa ti van hal tuan au si. Thank you, Jesus. Oh Lord Jesus. Ka lawm Jesuh. Domine tu zan caan ah hin chikkhat te kan cunglei van lei van thiar tan si law thlir kho vialte. Kan dihlak tein tu zan ah in na kut kha Bawipa nih thluachuahnak pek a duh. Cucaah cun Bawipa Pathian Bawipa tu zan caan ah chin hi ka hmun ah chin kut a thliarmi vialte kut vialte cungah chin ka pa tu caan ah chin Bawipa Jesuh Khrih na ṭhawnnak phan cang seh. Jesuh min in Jesuh min in Bawipa kut vialte cungah na ṭhawnnak i fu seh. Thank you Jesus. Bawipa kut vialte cungah chin tuzan i kut vialte cungah chin na thil ti ko ṭhawnnak lang seh. Jesuh min in kut vialte thluachuah ka pek hna. Kan dihlak tein hallelujah Bawipa sunparnak voi thum kan pe hna lai. Tuzan ah na hal duhmi paoh ka Bawipa rak chim. Bawipa nih tuzan an tuahpiak lai. Kan dihlak tein van nau si hallelujah voi thum au nau si. One, two, three, go. Hall. Hallelujah. Hall. Tuzan ah chim nau si chim nau si kan dihlak tein ka dawm ina. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus Christ. I worship you. I worship you. Oh, way maker, miracle work, promise, light in the darkness, my God, there is who you are. Yes, Lord, come on. Yeah. Waymaker, miracle worker, a promise keeper, light in the darkness, my God, there is who you are. Hina karabaya rama shadrabodo. Likatarabaya rama shakarabasi. Domine tu sana Bawipa nih damter kan tu, luatter kan tu. Touch the power of the Holy Ghost. Release in the name of Jesus right now. Fathers, hallelujah, le karabaya raba shakanamasi. Tu sana ka domin ha. Na innchungkhar ah chim na duhmi Bawipa chim tuah. Tuzan ah Bawipa hngalter na duhmi ka Bawipa hngalter tuah. Hallelujah, thank you Jesus. Ka pa tuan sana Bawipa. Shena fale vialte na chung ah shin. Na thil ti kho ṭhawnnak phan ko seh. Hallelujah, thank you Lord. Just cry out for right now. Just cry out for Jesus right now. Just cry out for Jesus right now. Cry out for Jesus. Hallelujah. Just pray and cry out for Jesus. Right now, He's gonna change you. He's gonna talk to you right now. Hey, Jesus is here. Holy Spirit is here. Brother and sister, just talk to right now. Le karabaya rama shakarabasi. She's gonna restore your faith. Hela karabaya rama shakatarabasi. Heda karabaya rama shandrabasi. He gonna restore your faith right now. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Le pa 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 bo raba shaka namase. Le karapaya rama shaka namase. Hendria rama karapaya rabase. Hey. Oh, Jesus. Le karapaya rama shakarabase. In the name of Jesus right now. Father, fathers, keep praying, keep praying, keep praying, keep praying. Na chim cia mi chim peng ko. Bawipa Pathian in tu sala chin na dam lo na ka dam na kan pek cang lai. Keep praying in the name of Jesus. Oh, Jesus. Hey, Jesus. Hey, hallelujah. Hey, Jesus. Power of the Holy Ghost. In the name of Jesus right now. Release your anointing, Lord. Release your healing right now, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Le karapaya rapaya rapa pa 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 pa. Le karapaya rama shakarabase. Na Khrihfabu cha, na innchungkhar ca, zei na chim na do, zei na chim na do, Bawipa Pathian ka chim tuah. In the name of Jesus right now, fathers. Hey, Jesus. Bawipa Pathian kan na lawm tuk e tu zan caan ah chin na fale biak ding ah Thiang Thlarau tawng dih ko hna. Come Holy Spirit. Atu caan ah Thiang Thlarau rian tuan lio si ka dawmi hna. Hi kam ah Thiang Thlarau rian tuan lio si ka dawmi hna. Na innchungkhar ah Bawipa nih luatnak an pek cang lai. Na dam lonak ah Bawipa nih damnak an pek cang lai. Hey! Hallelujah! Fire, fire, fire! Keep praying, keep praying, keep praying, keep praying. Hallelujah, Jesus, Jesus. Hey, Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Hallelujah. Children, young people, cry out to Jesus right now. Cry out to Jesus right now. The Holy Spirit is here. Thiang Thlarau hi kam rian tuan lio si. Hey, Jesus is here. Hey, hey. Yes, you are Lord Jesus. Yes, you are Lord Jesus. Fire the Holy Ghost. Fire the Holy Ghost, Jesus. Fire the Holy Ghost. Fire the Holy Ghost. Fire the Holy Ghost. Fire the Holy Ghost. Zawtnak vialte Thiang Thlarau mei kang dih cang seh. Zawtnak vialte, piahtana vialte, zawtnak vialte Thiang Thlarau mei kang dih cang seh. Hey Jesus. Thank you, Jesus. You are Lord. You are my shield. Le karabaya rabo shakanamase. Le karaboya rama shekeri. Hela karabaya raba shakarabase. Hallelujah. Thank you, Jesus, Lord. Father, glory raba shakara pa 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 pa. Hela karabaya raba shandarabase. Hey, tu sana Thiang Thlarau rung tum lio si. Hi kamna Thiang Thlarau yan tuan lio si. Hey, rabaya raba shakarabase. Cry out to Jesus. Just cry out to Jesus right now. Just tell him one word. Hallelujah. Rekarabaya rabase. Lekarabaya rabaya rababa pa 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 pa. Lekarabaya rabo la karabase. Hetria rama shakaraba pa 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 pa. Phyllis. Phyllis. Holy Spirit, you are welcome, Lord. Thiang Thlarau hi ka kan in ton Bawipa. Bawipa Pathian hi ka kan in ton Bawipa. Hey, Jesus. Hey, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hey, hallelujah. Fire the Holy Ghost. Fills. Release. Fresh. Fresh anointing, Lord. Fresh anointing, Lord. Jesus, Lord. Jesus, Lord. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Fathers, release your power. Release your anointing, Lord. Yes, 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 yes. In the name of Jesus Christ. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Chim thuma, chim thuma ka domina. Hallelujah. Tu salai chin kan innchungkhar dam zan selai. Tu salai hin bo. Tu salai hin Bawipa nih damnak pek a kan tu zan selai. Na phil kho ti lo mi zan ai cang cang lai ka dawmi hna. Fire the Holy Ghost. Lekarapaya rama shaka namasi. Lekarapaya rama shaka namasi. In the name of Jesus Christ. Father, you are powerfully, mightily. In the name of Jesus. Hallelujah. Lekarapaya rabaya raba shatara baba baba baba. Lekarapaya raba shatara baba baba baba. Chimo chimo chimo. Chimo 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 chimo. Chimo chimo chimo. Chimo chimo. Chimo. Nan thilri vialte Bawipa nih an san dih na lai. Bawipa nih an chan dih cang na lai. Chimo. Nan sannak vialte an phoih piak dih cang na lai. Nan temtuarnak vialte an phoih piak dih cang na lai. Power of the Holy Ghost. Power of the Holy Ghost. Hey Jesus. Hey. Power of the Holy Ghost. Lekarabaya ramaya raba sekerede. In the name of Jesus. Tusan ah chin kilomina. Chim ko ma ko Bawipa nih an damter lai. Thank you Jesus. Ka pa ka lawm tuk ee. Ka pa ka lawm tuk ee Jesuh nih thluachuah na ka pek dih hna. Likarabaya raba shandaraba ba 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 ba. In the name of Jesus, fill me the power of the Holy Ghost. Fill me the power of the Holy Ghost. Fill me the power of the Holy Ghost. Fill me the power of the Holy Ghost right now, Lord. Right now, Lord Jesus Christ. Fill me the power of the Holy Ghost. Fill me the power of the Holy Ghost. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Lekarabaya rabaya raba shandra ba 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 ba. Hinamaya ramaya rabaya rabaya raba ba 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 ba. Just get close to him right now. Just get close to him right now. Close to him right now. Fathers, release, release your power. Release your power. Release your power. Release your healing right now. Thank you, Jesus. Glory to Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Shikarabaya rabaya rababa. Likarabaya rabo yaraba sikiri. Domina tu san chan shin mo. Bawipa Pathian nih luatter le damter kan duh ee ka dawtmi hna. Nan nunnak ah temṭawnnak vialte kha Jesuh min ṭhawnnak in chat dih u. Jesuh min ṭhawnnak in chat dih u. Shikara bayara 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 baba. Fire Holy Ghost. Fire Holy Ghost. Just cry out to Jesus right now. Na zawtnak vialte Jesuh nih kan damter cang an ti. Jesuh nih kan damter cang an ti ka dawm hna. Nai lo bal ti lai lo ka dawm hna. Tusan in nei lo bal ti lai lo. Tusan nei lo bal ti lai lo ka dawmi hna. Thiang Thlarau hi ka a rian ṭuan lio si ka dawmi hna. Hey Jesus. Hey Jesus. Hallelujah. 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 Fire, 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 fire. Fire, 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 Holy Ghost. Fire, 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 fire. Fire, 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 fire. Fire, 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 fire. Thlarau mei al kau cang. Thlarau mei al ra lio cang. Thlarau mei al ra lio cang. He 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 he. Thiang Thlarau mei al ra lio cang i ka mana hin. Thiang Thlarau mei al ra lio cang. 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 Fire, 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 fire. Hallelujah, hallelujah. Thiang Thlarau mei al ra lio cang. Thiang Thlarau mei al ra lio cang. Chiam tuama, chiam tuama. Thiang Thlarau mei al ra lio cang. Just right. Hey la ra pa ya ra pa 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 pa. He Khrihfabu chungah hin Thiang Thlarau mei al ra lio cang. Na le chung kara Thiang Thlarau mei al ra lio cang. Thiang Thlarau mei al ra lio cang. Bawipa nih an damter cang na lai. Thiang Thlarau mei al ra lio cang. Hallelujah. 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 Le rabaya rabaya rabaya. Thiang Thlarau mei al ra lio cang. Thiang Thlarau mei al ra lio cang. Thiang Thlarau mei al ra lio cang. Damter to Thiang Thlarau. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. He le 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 le. Hallelujah, hallelujah. Damnak damnak thlarau. Damtertu thlarau. Hi kam na hin. Damtertu thlarau ra lio cang. Damtertu thlarau ra lio cang. Hallelujah, hallelujah. Power, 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 power. Release, release, release. In the name of Jesus. Amen, amen. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Damtertu thlarau, luattertu thlarau. Hi ka mun ah Bawipa ra cang. Bawipa Pathian nih an pek cang na lai. Hey, Jesus. Brother and sister, just cry out to Jesus. Just cry out to Jesus. No matter who you are, just repeat and repeat again. Thank you, Jesus. Bawipa kan i lawm tuk ee ka pa. Hey, Jesus. Jesus. Tusan ah damnak thluachuah i lak u. Rumnak thluachuah i lak u. Fimnak thluachuah i lak u. Bawipa Pathian nih ka na tuah a toi na kan toi lio si. A toi na kan toi lio si. Hey! A toi na kan toi lio si ka dawmi na. Hey! Jesuh! Kan i lawm tuk ee! Jesuh! Kan caan a ṭha tuk ee! Hallelujah! Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, Lord. Thank you, Jesus, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Shakarabaya rabaya rabababa. In the name of Jesus, right now, release, loose, loose, be free. Power of the Holy Ghost. Power of the Holy Ghost. Power of the Holy Ghost. Hallelujah, Jesus. In the name of Jesus, right now, fathers. Tusan ah ka dawmin ha. Zumnak in nai lak kho chun i lak o. Zumnak in nai lak kho chun i lak o tuzan caan ah sim. Bawipa Pathian nih tuzan caan ah sim bo. Hey, shakara baya rabaya rabas. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Fire the Holy Ghost. In the name of Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Oh, Lord Jesus. Glory to Jesus. Bawipa ka lawm tuk Jesuh. Thank you, Jesus. Hallelujah. What a powerful name it is. What a powerful name it is. Be free in the name of Jesus Christ. Jesus Christ. Bawipa ka lawm tuk ee. Jesuh thluachuah na ka pek. Jesuh thluachuah na ka pek. Bring up here, bring up. Bring up, bring up. Young boy, young boy. Thank you, Jesus. Stand here. Shikarabaya Rabba Shandrababa. Lift up your hand. Hallelujah, Jesus. I will anoint you. In the name of Jesus. Fathers, I release your anointing right now. Fathers, release your anointing. Release your healing powers. Release your anointing in the name of Jesus Christ. Fire the Holy Ghost in the name of Jesus Christ. One, two, three, Lord. In the name of Jesus Christ, God gonna use you mightily. You never be the same. You never be the same. You never be the same. Power of the Holy Ghost. Hallelujah, Jesus. Show him your glory. Show him your glory. Power of the Holy Ghost. Use the power of the Holy Ghost. In the name of Jesus. Bless you. Feel the power of the Holy Ghost. I anoint you. You'll never be the same. Right now, I prophesy in the name of Jesus. You'll never be the same. You'll never be the same. You'll never be the same, brother. You'll never be the same. I locate you another level. I bless you in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Go back. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord Jesus Christ. Hallelujah. Thank you, Jesus. Lekarabaya raba shandra baba baba baba. Lekarabaya rabaya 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 rabaya. Hallelujah. Ka dawtmi na tu zan ah hin Jesuh thluachuah kan pek hna. Come up here. Come here, come here, come here. In the name of Jesus, God knows you. Fire in the name of Jesus. Hallelujah. Shekarabaya Rabba Chandra Baba. Lift up your hand. I anoint you in the name of Jesus. Fathers, release your power right now. Release your authority and anoint in the name of Jesus. She'll never be the same. She'll never be the same. I anoint you in the name of Jesus Christ. I anoint you in the name of Jesus Christ. I locate you another level. I push you in another level. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hey, la rabba ya rabba shakarabasi. In the name of Jesus. In the name of Jesus Christ. Le karabaya rabaya rabba shandra baba. You never be the same. I prophesy. I prophesy you never be the same. Hallelujah. Thank you, Jesus. Fear spirits, I command you right now. Release in the name of Jesus. Fathers, thank you, Jesus. In the name of Jesus. Lord, I give you my heart. I give you my soul. Right now, right here. Thank you, Jesus. Just there, my sister, sister. Come here, come, come. A bless you, come here, come here, right now. In the name of Jesus Christ. You'll never be the same. You'll never be the same. Because you have Jesus Christ. You have Jesus Christ. God knows you what you cry out for it. In the name of Jesus, release right now anointing overflow. I see here grow glory. I see glory in upon you. I see glory right now. In the name of Jesus, I anoint you. You are carry, you carry glory. You carry glory. Yes, you carry the glory. Hallelujah. Thank you, Jesus. Bless. Fill more anointing. Fill, fill more anointings. In the name of Jesus, I push you in another level, location. Right now, your level never be the same. Your level never be the same. Your level never be the same, my sister. Wherever you go, you carry the glory. You carry glory. God will use your hand. God bless your hand right now, fathers. I release your healing anointing. Fill my sister right now in the name of Jesus Christ. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Yes. Yes. Yes, Father, Lord. Jesus. Oh. Hallelujah. Bawipa, hika hmun ah zawtnak vialte Jesuh min chuah. Chikkhat te kan cunglei thliar ṭhan ta hna usih law thiar khomi vialte a donghnak ah kan zapi tein Bawipa sin lawmh bia chim ti hna usih, thlacamnak nei ta hna usih kan zapi tein. Hallelujah, Bawipa kai lawm tuk e ti ta hna usih kan zapi tein. Bawipa kan i lawm tuk e, tu caan caan ah khuaruahhar na kan umpi cah kan i lawm tuk. Sika mun ah Bawipa Pathian na sunparnak na kan hrawm cah kan i lawm tuk. Jesuh Bawipa, Jesuh Bawipa, sika mun ah Bawipa na sunparnak na langhter cah kan i lawm tuk. Hallelujah Bawipa. Hallelujah Thiang Thlarau Bawipa Pathian. Sin na fale vialte nan cungah sin tusan ah dam duhmi vialte na cungah damnak thluachuahnak Jesuh min ka pek hna. Prophesy in the name of Jesus Christ. Prophesy the power of the Holy Ghost. Bawipa Pathian hi Khrihfabu chungah sin tuah na duhmi cu Bawipa rak tuah law tusal chung zongah Bawipa damnak rak kan pe law luatnak rak kan pe ko. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus Christ. Ka Pa kan lawm tuk. Tusan chan ah Bawipa na fale vialte hna an cungah hin na thil ti khawh ṭhawnnak lang seh law na sunparnak lang zungzal ko seh. Ka Pa tuan chan ah man thangṭhattu vialte nan cungah chin khuaruahhar Pathian na sinak kha Bawipa. langhter ko. Zawtnak piahtana he a rami vialte Shika mana Bawipa Pathian an piahtana vialte thiang dih cang seh. Jesuh min thluachuah na ka pek hna. An zawtnak he tinti na la seh. Damnak he tin cang na seh. Jesuh min thluachuah na ka pek hna. Hallelujah Bawipa Pathian na sunparnak in khawhter ko hna. Ka pa na ṭha tuk hringhran. Tusan zong nangmah kan thangṭhatnak caan kan ngol rih lai, kan tinnak kan lamthluan nangmah kan hruai rih ko tiah na fa Jesuh min thla kan cam Bawipa kan Pathian. God bless you all everyone. I'll see you tomorrow night again.